Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha siza kuthetha ngekamva likaKhanyisa Mayo. Onondaba xa bebechwechule bebheke phaa kwezeKaizer Chiefs bafumanisa into yokubana ke imanagement eKaizer Chiefs ke isephakathi kwebhayi netinarha, basesiphakathini sendawo. Abakayazi into yokubana baza kuyithini na ifuture kaKhanyisa Mayo. Now ukhumbula into yokubana ke uKhanyisa Mayo lo weza ngeloan apha ke uKaizer Chiefs ke eyale season yonke esuka phaa kwiqela lapha eAlgeria. Umfana omdala ke lo iKaizer Chiefs ke xa ithetha okanye imanagement eKaizer Chiefs xa ithetha ithi ke ayikaqiniseki into yokubana ke iza kuthini ngoKhanyisa Mayo, ngoba ukuzothi ga ngoku akakasixhomi isandla phaa kwiKaizer Chiefs ke akakayilweli indawo yakhe okanye akakayenzeli into iKaizer Chiefs ke uKhanyisa Mayo. Bathi ngeliphelele yona nto ke ibanika ubunzima bokubana ke bathathe isigqibo ngekamva lakhe. Bathi abakayazi into kaKhanyisa Mayo into yokubana ke baza kuyithini okanye baza kumthatha emveni kokuba kuphele le season bamphindise back etimini yakhe, okanye bazawuqhubeleka bamsayine bamnikeze icontract bamthenge kulaa team njengesivumelwano ke sabo nalaa team. Sasisithi ke baphulaphuli le team iyamloan uKhanyisa Mayo leyaseAlgeria, imloanela iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke yathi ke yona ke siyayamkela ke loo nto, kodwa siza kujonga into yokubana ingaba na uperforma kanjani, ingaba na uzosinika ntoni na siyiKaizer Chiefs. Isigqibo thina siyiKaizer Chiefs ke sakusithatha ngokweperformance ke kaKhanyisa Mayo, apho ke iKaizer Chiefs ke yathi if uKhanyisa Mayo ke uqhuba kakuhle nabo beyiKaizer Chiefs ke bayoneliseka, bazawunyuka nengalo. Ukunyuka nengalo kweKaizer Chiefs ke kukuthi ke bathatha isigqibo sokubana babhatale laa team yaphaa eAlgeria, bamthathe ngokusesikweni uKhanyisa Mayo, bamnikeze icontract yakhe apha ke kwiqela ke leKaizer Chiefs. Kodwa ke thina ngokwenkangeleko xa sijongile kusingathi loo nto ingangenzeki, ngoba uKhanyisa Mayo akho kwanto ayenzile uzothi ga ngoku umfana omdala imatch azidlalileyo uKaizer Chiefs bancinga kakuhle ufumane ithuba elingange games ezi-11 bandiphazami phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala wakora kulaa goal ematch yakhe okuqala wayedlala neMoromo Gallants. Umfana omdala wabeke ugqibile ufake inqaku ke kwiKaizer Chiefs. Sothi ga ngoku umfana omdala akukabikho kwanto ayenzile. Ewe ke ayikho kufaka amanqaku kuphela okwenza iplay idlale, makubonakale kwii-touches zakho, makubonakale ekuathekeni kwakho, makubonakale ekupaseni kwakho, makubonakale ukulamba kwakho njengeplayer njengestriker. Silambe into yokubana sifake amanqaku sitsho sibona into yokubana unawo umfutho uKhanyisa Mayo, qha into embethayo akakabi nantlantla yokufaka amanqaku. Masenze umzekelo nje ngoFlavio Silva. uFlavio Silva uyambona into yokubana umfana omdala ulambile ukufaka amanqaku, ulambile uba awinise iKaizer Chiefs, ukulambela uba kwi-starting lineup seKaizer Chiefs match nematch. Umfana omdala unalamdlandla, kushota into yokubana ke abe nentlantla yokufaka amanqaku. Sijonge phaa kuMduduzi Tshabalala, uyawenza amaphutho okubana angafaka amanqaku emnatheni, kodwa uyambona into yokubana eza chances ke azithola uzithola ezisebenzele, ngoba uyagap uyaspeyisa. Umfana omdala udlala i-1-2s aspace kakhulu, akwayika ukuspeyisa. Into embetha umfana omdala yi-finishing. Uyabona kuKhanyisa Mayo xa sithetha ngezo zinto sithetha amaphupha namabali kuye, ngoba uzothi ga ngoku angamapha umntu andixele into yokubana ke uKhanyisa Mayo ngaba sebone ntoni kuye, uzothi ga ngoku apha ke kwiKaizer Chiefs. Yile nto sithi ke thina mhlawumbi ke iKaizer Chiefs ngayizukwazi uqhubeleka noKhanyisa Mayo emveni kwale season, kodwa ke banentetha ethi ke kwabona mhlawumbi ke usazokhululeka uKhanyisa Mayo aqhabaleke kwezi nyanga zishiyekileyo. Abanye ke bathi mhlawumbi ke iKaizer Chiefs yawuzincama ke imnikeze icontract, imthenge, ilungisela into yokubana mhlawumbi kwisizini ezayo uzawuperforma ke ngendlela erayithi, ngoba ekugqibeleni uKhanyisa Mayo ngulo wayesaziyo into yokubana ke wayewafaka amanqaku esadlala phaa laa team yaseKapa, wayestrong umfana omdala. Safuna iKaizer Chiefs ngamandla, wathathwa kojulwa phaa eAlgeria. Ubuya sesuka eAlgeria ke ngoku
ngoku ezongena Kaizer Chiefs izinto umfana omdala azisenjengala ndlela bezizizo. Akanguye lo khanyisa amayo iKaizer Chiefs ke yayimfune kuqala. Injalo ke baphulaphuli ke ayingxengwanga asuzuyibalekela. Nani ke ndingake ningene nitsho into okubana ke ingaba nina nibona njani ngeperformance kaKhanyisa amayo, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.